Cov phooj ywg, hnub no peb tuaj khawb vag los na, tuaj khawb vag puag nram teb os. Coob heev na. Nej leej twg pom thiab no los los nrog kuv saib peb khawb qos ua ke os, thiab ho pab nias pub kuv rau kuv thiab na, vim hais tias tau ib ntus no yeej tsis khoom los tso duab rau hauv no kiag li na, thiab yeej tsis pom kuv cov phooj ywg ib zaug li lawm. Vim hais tias ib ntus no ces peb los khawb peb cov qos no ces khawb hav heev kawg li na. Khawb hav heev li ces lawv nrog yus tag los yus tseem yuav mus nrog lawv thiab ces peb yeej tsis khoom los tso duab rau hauv no kiag li lawm na. Ces nej leej twg pom kuv thiab no los ho pab los caum kuv thiab los nias pub rau kuv thiab na. Es peb khawb qos tag peb mam li rov qab los tso duab dua rau peb sawv daws saib os. Khawb ntau ntau heev li ces tsis paub tag li na. Peb pauv zog khawb coob coob kawg li. Ib zaug no ces ntim tag lawm na, ntim tag ces ib txhia yuav rub hnab ho ib txhia ho yuav thauj thiab na, ces ib txhia ho yuav ntim thiab na. Ua lom zem tshaj li na, tsis nco qab hais tias yuav los tso video rau hauv YouTube li lawm cov phooj ywg. Peb thaij peb khawb qos rau hauv no rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho tau saib na, hais tias peb khawb qos lom zem npaum li cas na. Lom zem tshaj plaws li na, tsis nco qab los saib YouTube li los phooj ywg. Nej cov uas nej tso tso tuaj rau peb sawv daws saib los tau ib ntus no ces peb los ua cov qos no xwb ces peb ua sab sab kawg li ces tsis nco qab los saib YouTube kiag li lawm na. Tsis nco qab los saib YouTube li lawm ces nej ho saib saib rau kuv lawm thiab los thov txim, kuv mam li rov qab los saib pub rau nej dua na. Vim hais tias ib ntus no ces peb los ua cov qos no ces peb ua heev kawg li ces tsis khoom los saib YouTube kiag li na. Txawm hais tias nej saib saib thiab nej nias rau kuv lawm los nej txhob tag kev cia siab na. Kuv yeej tau tuaj nias thiab tuaj saib pub rau nej os. Es tau ob peb hnub no kuv tsis tau tau khoom los saib nej kiag li lawm na, thiab tsis khoom los tso duab rau hauv YouTube kiag li lawm cov phooj ywg. Hais tias nej twb saib kuv tag lawm thiab los kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsis txhob xav li cas na, kuv yeej tuaj caum thiab tuaj saib nej os. Nej tuaj saib tuaj nias rau kuv tag lawm los kuv mam li tuaj saib tuaj nias rau nej tom qab no tsis ua cas na, nej txhob tu siab rau kuv na. Vim hais tias peb ua neej nyob puag pem toj siab es npab nauj xwb ces peb khwv khwv heev na, khwv khwv heev ces tsis tau los so kiag li na. Lub sij hawm no ces cov tsis ua qos ces twb los nyob hauv tsev lawm xwb yom, twb los nyob hauv tsev ces twb npaj khaub ncaws tej twb txog tsiab peb caug lawm ces lawv twb npaj mus siab mus ua si na. Ho peb ces niaj hnub los ua cov qos no xwb na, ces tsis khoom los saib YouTube kiag li lawm na. Es nej pom kuv thiab no los nej ho caum caum kuv thiab. Nej saib kuv tag lawm los kuv mam li rov qab tuaj saib tom qab rau nej tsis ua cas na. Es caum caum kuv thiab os, caum caum kuv thiab es kuv thiaj li muaj siab los tso hauv YouTube no na. Kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube nej leej twg pom thiab es tau hnov kuv lawm no los ho caum caum kuv thiab na, caum caum kuv thiab es kuv mam li rov qab los caum nej dua. Kuv yeej tau caum nej na, yog hais tias nej caum thiab nias rau kuv lawm ces kuv yeej caum nej, tab sis vim hais tias tau ob peb hnub no ces tsis khoom kiag hlo li ces los ua cov qos no nkaus xwb na, ua cov qos no nkaus ces tsis khoom kiag li na. Tshav tshav ntuj heev ces lawv ua lawv li los yus mus nrog lawv, ho yus ua yus li los lawv tuaj nrog yus ces tsis khoom los kov maiv kiag li lawm na. Ces nej leej twg pom thiab no los tsis txhob xav li cas es nej kab tsij caum caum kuv, kab tsij pab nias pub rau kuv na. Es kuv mam li ho tuaj saib nej tom qab na. Cov txiv neej thauj lawm lauj. Zaum no ces peb los ua qhov pog pem toj no lawm na, los ua qhov pem toj no lawm ces ua tag tav li no na. Rho tag tav li no lawm ces peb ho yuav los mus ntim hnab lawm yom. Rov qab los mus ntim rau cov txiv neej rov qab thauj dua lawm na. Tsis khoom kiag li os, thaum peb rho coob coob kawg li ces sawv daws ua lom lom zem ces tsis khoom los thaij kiag li na. Tsis khoom los thaij kiag li ces sawv daws ua tib tsaug tag nrho li no ces yus mam hais li ho los thaij sawv daws li no xwb na. Thaum peb ua coob coob ko ces yus tuaj pauv zog thiab lawv nrog yus lawm thiab ces yus tsis khoom los thaij kiag li na. Cov Hmoob uas nyob pem toj siab yam peb no mas khwv tshaj plaws li na phooj ywg na. Nej leej twg pom thiab no los pab hlub thiab os. Khwv khwv heev li na. Sawv daws los noj su lawm na. Hais tias txiav tag ces peb yuav los ntim no tab sis lawv hais tias tav su lawm ces peb los noj su tso peb mam mus ntim no na ces peb los noj su tso. Noj su tag mam mus ntim es cov txiv neej mam thauj no na. Hmoob toj siab xwb ces tsis muaj dab tsi noj li na. Khwv khwv heev los tsis muaj dab tsi noj li, noj mov zaub qhuav nkaus xwb na yom. Noj txiv qaub ntxuag mov thiab na. Tsis muaj dab tsi noj li os, muab hais los mas tu siab tshaj plaws li na. Yus lub me neej nyob rau toj siab xwb ces khwv heev li na. Yog hais tias koj tsis khwv thiab ces yuav tsis tau noj. Tuaj ua zog tuaj ua no, pauv zog ua teb xwb ces noj dab tsi los qab tag nrho. Vim hais tias tshav tshav ntuj lawm ces noj dab tsi los qab li, noj txiv qaub, noj zaub, noj mov qhuav xwb los yeej qab tshaj plaws li no na, coob coob kawg lom zem tshaj na. Ib co mus nyob rau puag tom lub tsev puag sab tod lawm na. Puag sab tod cov ntim vag los ntim lawm na, noj su tag ces cov ntim vag los ntim, ho cov uas yuav thauj los yuav mus thauj lawm thiab yom. Coob tshaj li na. Ib zaug no ces cov no tuaj khawb kev lawm na, cov no tuaj khawb txoj kev no yuav pab dau thauj thiab yom. Yuav thauj dua lawm thiab na. Coob coob kawg li na, ib txhia ntim lawm ib txhia los khawb kev. Ces ib txhia ntim puag pem na, ntim ua pag ua lug puag pem teb pem los. Cov vag ntug ntug heev thiab na, ib xyoos xwb na. Ib xyoos kiag xwb ntug loj tshaj li thiab na. Thiab tsis tas li los khawb ntxov ntxov kawg li cov nplooj vag yeej tsis tau zeeg kiag yom. Nplooj vag yeej tsis tau zeeg kiag li thiab tes twb xam ntug kawg li lawm na. Cov txiv neej kho kev li no ces yuav caj tsheb tuaj thauj lawm na. Cov ntim tau puag pem tes twb luag los lawm na. Khwv heev na. Hmoob, nej cov uas nyob rau teb chaws twg nej puas khwv li no thiab os? Peb teb chaws no mas khwv heev na. Txiv neej poj niam los ua teb ib yam ib yam nkaus li na. Ob leeg ib pawg twg os? Plaub leeg tsib leeg. Muaj nqa tuaj laj laj mus hov no. Ib yam no peb aub noj aub os. Muaj ib qho zais zais thiab ntsis tej tus tshee thiab. Muab tes coj los thaij xwb ces co co kawg na. Tsuas no koob thaij ces muab tes los thaij xwb ces co co kawg peb lam saib na. Tuaj teb xwb ces tsis nco qab hais tias yuav nqa koob thaij tuaj thaij tab sis mas tuaj txog los ces lom zem dhau los ces thaij xwb ces muab lub maiv co co kawg ces lais lais los peb lam saib na, es tsis txhob xav li cas na. Lawv cab tsheb tuaj lawm ces lawv yuav thauj lawm na. Lawv yuav thauj lawm ces peb mam li rov qab mus ntim dua na. Peb hnub mas tas, wb no mus peb hnub mas wb tas zos, wb tas zos thiab kas, mas wb kuj tas thiab. Ces nkawd ua daim nram peb kev na koj. Nplooj vog ntsuab xiab xwb na, yeej tsis tau zeeg kiag li na. Yeej tsis tau zeeg kiag tab sis Hmoob khawb khawb pawg lug lawm ces peb yuav khawb lawm thiab ces nyias khawb nyias li li na, tsis khoom kiag li os. Nyias khawb nyias li ces yuav rau rau siab khawb thaum es ntuj tseem tshav tshav no na. Ntuj los nag ces yeej ua tsis tau kiag li lawm no phooj ywg na. Vim hais tias cov qos no hnyav kawg li ces yeej ev tsis tau li, tes yeej yog tsheb nkaus nkaus xwb ces koj cia ntuj los nag lawm ces yeej ua tsis tau li ces lawv tseem nqis nqis lawm thiab ces sawv daws yeej rau rau siab los khawb li no xwb yom. Rau rau siab los khawb li no xwb ces niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus khawb cov qos no xwb na. Txawm hais tias nplooj tsis tau zeeg los yeej khawb lawm li na. Ib txhia ces nplooj ntsuab xiab ho ib txhia ces kuj zeeg zom zaws lawm thiab. Cov uas cog ntxov zog thiab nyob rau tej qhov teb uas nws ho ib nyuag qhuav zog lawm ces kuj zeeg lawm thiab yom. Ho cov uas tseem yog av zoo zoo thiab yog teb tshiab ces thiab koj nyuam qhuav cog thawj xyoo xwb ces cov vag yeej tsis tau zeeg nplooj kiag li na, ntsuab xiab li qhov nej pom no xwb na. Cov sab tid ces kuj zeeg lawm thiab, kuj pom kav dawb vog li qhov nej pom no. Ho qhov ntawm peb khawb, thaj peb khawb no mas tseem yog teb tshiab na, nyuam qhuav cog xyoo no ces cov vag kuj tseem zoo zoo heev ces yeej tsis tau zeeg nplooj kiag na. Nplooj vag ntsuab xiab xwb yom. Nplooj vag ntsuab xiab xwb ces kuj khawb si lawm na. Ntxawm, Ntxawm Theej, Ntxawm Theej, Ntxawm Theej, koj pem koj lub npua nyob twg koj nqa lub npua pais. Nyob pem txoj kev pem koj, nyob pem txoj kev pem koj no na. Khawb tsuag tsuag cov no coj mus muag nyoos tag ces ho tshuav tej daim ces yuav mus khawb los ziab thiab na. Yuav khawb los ziab thiab ces yuav mus ziab vawg thiab na. Lub sij hawm no mas khwv tshaj plaws li na. Yuav xa me nyuam, peb xa mus muag no niam no. Peb sib ua luag xa mus muag no koj ntug peb thiaj tau ua teb os. Kuv kuj xav li ko tab sis cov tom no nws kuj tsis tuaj, tseem ob lub na. Tsheb mus lawm na. Zaum no ces tsheb thauj vag yuav mus lawm ces peb yuav tau mus tsev lawm thiab yuav tau mus ntim dua lawm. Maj mam na, cov tsheb no mas keej kawg li thiab na. Cov txiv neej thauj vag no mas keej tshaj plaws na, txoj kev hu luaj no xwb los kuj xa maj mus tau si thiab na. Keej kawg li thiab na. Hnyav tshaj na. Cov los puag tod los mas hnyav tshaj na. Txoj kev hu luaj no xwb los kuj keej kawg thiab mus tau thiab. Tsheb ua cas ua pem thiab na, zaum no na, lawv sawv daws nres ntawm no tag si thiab na. Tus puag pem poob qaij rau ib sab lawm. Lawv nres kho no na, nres kho ces kom tus tus sawv daws mam mus no na. Ua nyuaj tshaj plaws lawm. Tus puag pem qaij ib sab lawm ces kho tau lawm ces mus na, sawv daws mus lawm thiab na. Ib zaug no ces cov txiav los txiav ho cov ntim los ntim na. Qhov uas lawv thauj thauj ntawd tes rov nram hav. Lawv thauj theem theem nram hav lawm ces peb los ntim rau theem pem toj pem no lawm na. Ntim rau theem pem toj no lawm ces ntim tag ces lawv mam rov qab los thauj dua na. Cov tsheb coob npaum no, cov tsheb coob npaum no. Cov no yog cov kawm uas Hmoob tuaj teb nkaus xwb na. Cov kawm Hmoob cov kawm su na, Hmoob cov kawm su muab txawb rau ntawm no xwb. Coob tshaj na, lom zem tshaj plaws li na. Lom zem tshaj plaws li na phooj ywg na. Tsis nco qab sab li thiab na. Tag lawm ces peb npaj es yuav los mus tsev lawm na. Tag lawm ces peb npaj yuav los mus tsev, sawv daws yuav los mus tsev lawm na. Lawv cov txiv neej twb pab rau thauj cov puag nram hav nrad los lawm ces yuav pais tsev lawm na. Tsaus ntuj lawm na, peb tuaj ua ib hnub nkaus li. Coob tshaj plaws li na. Lom zem tiag tiag li na. Kev nce toj tshaj plaws na, tsheb mus tsis tau kiag. Nce toj tshaj plaws. Cov tsheb no mas keej kawg na, txoj kev nce nce toj kawg kav mus tau thiab. Zaum no ces lawv thauj yuav luag tag lawm ces peb mus tsev lawm na, peb mus tsev ua ntej lawm. Ces sawv daws yuav mus ua hmo noj lawm thiab na, vim hais tias tuaj ib hnub nkaus li lawm na. Nce nce toj kawg li. Los mus tsev lawm ces tsis ua teb lawm ces nyias thaij nyias taug kev li na. Nyias thaij nyias mus nyias li lawm na. Txoj kev no mas nce toj tshaj plaws li na. Nce nce puag nram cov pas dej puag nrad los li. Cas Coob tshaj na, lom zem tshaj plaws li os lawm. Tab sis mas tej tug mas loj av tshaj li na. Nej leej twg pom mas tsis txhob xav li cas rau peb thiab na. Vim hais tias peb mus khwv xwb ces hnav khaub khaub hlab thiab los los av kawg li los. Nej leej twg pom txhob xav li cas na. Hnub no tsheb tuaj thauj lawm na, tsheb tuaj thauj lawm ces peb lub tsheb loj nkaus na, peb lub tsheb loj nkaus thauj peb cov vawg na. Tag lawm ces sib ntsib li no, lwm hnub peb mam sib ntsib dua na.